Audio Jungle. Warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, ekkán breaking news, onoráre yar age hoó gil, hás gorí añárar refugee ze ziín niki de asé, Rohingya refugee ókkol Bormar military kanun loiyóre, Bangladesh loiyóre miliyóre zeéñttor mazé razinama ói itaráre far goráibar uggúa mocuwara goijjé. Mocuwara ibár mazé Mog ókkole uggúa planning banaiyé, onorá buzí nofarí tákileyó onorá buzíbar cestá goríba. Hár Rohingya hucíyar ói zaibá goi buli acá gorá zar. Itará planning zibá banaiyé, aikká fottú Mog ai, Búidongor Mog, endilla Mongdur Mog, Búidongor mazé boithók gorí tará uggúa program banaiyé de hondilla, itaráre te military aníbar program banaiyé, añárattún endilla uggúa fozzat cúru goríle ar de asé tará góli nofaríbo, en hoi tará uggúa planning banaiyé de, e Moge. Toi añárar kessú Rohingya héndilla eskulla fuain ókkol kessú de asé, héndilla Mogor fuain ókkol loiyóre connection asé de, héndilla asé báiyain, hás gorí nam hoó no zar. Hétarare ya Mogor fuain ókkole nize baze hoódde, tuáñrare abaró genocide goríbar héndilla program banai félaiyé Mog ókkole. Toi ítara Búidongor óiti, añárar Mog ókkole Búidongottú óiti, aikká fottú óiti, héndilla Mongduttú óiti, ítara Mogor añárar murubbi ókkol boiccé, bocí baade de asé, héndilla de asé, tuáñrare Bangladecóttu gólaibolla zeéñttor mazé planning banaiyé, gólaibar program banaiyé, toi yíanore mani de asé, gólaito nodibar system olla, hítara program banaiyé de, zibá niki de asé Mongdur border or mazé, loize Mongdur border or hañsá zibá niki de asé, mastor niyar de, mastor yar de, duizone de asé, añárar Rohingya fuaindóre, honó de asé, hásorot nogoríyóre, añárar Rohingyar fuaindóre bóle fonná fora. Toi endilla tour ókkole de tour or kiyangottún e mastor íbare hoi moto warning goijjíl de asé. Toi musolmanor fuaindóre fonná noforaibolla. Toi zeéñttor mazé ibá warning ín nogorér, warning nomaniyóre hín gorér, baade de asé tará Mog híbare gaib gorí félaiyóre planning banai, ar moto añárar mastor adde mastorni Rohingya ARSA ye de asé gaib goríyóre, hái hísab goríyóre de asé thiañ loibar de asé cestá gorér, en hoi ziyán bóna banaiyé, yían de asé añárar onorá yad goríba, zibá niki de asé añáráre 2012 mazé genocide goijjé Mogor maiyafua, añárar de asé jomati olaye dóijje buli hoiyóre, ziyán elzam lagaiyóre de asé añárar 10 jomati olare de asé kotol haçi kuçi félail, héndilla program banaiyé de ehóno. Program yíanor mazé tará naza óibolla bicí kucícot asé. Ehón Aikkafor Mog óiti, Búidongor Mog óiti, Rasidongor Mog óiti, tará beggín e sail íba salaiyóre, tará de asé añárar refugee camp ot Rohingya córonarti ókkole zeéñttor mazé hortal tuillé, añárar decót, añárar górot añára zaiyum goi, añárar right añáráre tháiran sai diya foribó, en hoi hotá ziyán awaz diyé, yíanottú ítara zoliyóre furi zargói, ítarare military gólai félaibó, en hoiyóre taráttu sinta ói giyé goi, tará ehón de asé program banaiyé de hondilla, abar ó dode 2012 dóil, 2017 dóil genocide goríbar, endilla musolman ókkolore hótom goríbar rastar mazé tará foóñiccé. Ó Rohingya báiyain ókkol, ziín niki de asé Mogor sail loiyóre solibar cestá gorór, ze tará duniyar ain kanun loi duñrir añára en hoiyóre, NUG government loi milibar kucíc gorór, ze tará military loiyóre connection óiyore de asé ham gorór. Onorá beggín húcot zogói, Rohingya hoiyóre tuáñrare kala buli hoódde, Rohingya musolman foijjonto nohoór, tuáñrare kala hoódde, kala ókkol tuáñrar bafmar gar uore noforenné kala hoódde yían. Toi tuáñra buzíyoró, ehón ítarar program íba taráre Rohingya ziín niki de asé 5-6 lak foijjonto Bormar bútore asé, ehón Arkanor mazé, Arkan si bútore roiyé, ítarare neelai dibar ziyán cestá gorér, onorá tarár sail loiyóre, tuáñrar Rohingyar dukkór hók zodi, tuáñrar Rohingyar duk zodi tuáñra nobuzódde óile, tuáñra Rohingya Arkanot táito nodibó. Meherbani gorí ze zentú faro héntu de asé duniyaire zanai rakó, ítara de asé añáráre kurban aiti aiti Añárar mani kurbanor cómoi óite óite ítara añárare genocide goríbolla firka banar. Endilla añárar Ruáingga ókkole endilla kurbani goríbar, endilla furgaram bonibar, kurbanor mazé de asé endilla furgaram banaibar, kurbani goríbar, kúci goríbar, endilla yiáno goittó nodibó de endilla furgaram dehá zar. Yián goríbar agottú de asé, honó ekkán bóna loiyóre añárare kurbanor mazé abar genocide goríbolla tará firka loiyé hoiyóre de asé endilla hóbor ókkol fa zar Arkanor bútoror. Étolla meérbani gorí ze zentú faro héntu de asé nizor Mog loi dustí gorá, military loi dustí gorá, hókumot loi, NLD hókumot loi dustí gorá, iín cúri di nizor koumoré basaibar cestha goríba buli acá gorá zar. Hás gorí nizor koumor ettela firé cúri diyóre, ítara haloke Ruáinggattú uggúa endilla de asé self defense party asé, ibáre añára de asé nam di, ibáye añárar maincóre kidnap gorér, hijack gorér, en hoiyóre zibá niki de asé añárar tiañ foicá gunári mager, en hoiyóre ziyán planning neelaiyé, yián de asé, yar age de asé, añárar kissú Ruáingga manúic ókkol de asé, Mog bagiye de asé, tumi nain tará loizai loizaiyóre 50 lak, 40 lak, 30 lak tiañ de asé, tuáñrattú eçé bóra foribó, en hoiyóre zibá sail neelal ibár mazé añárar Ruáingga ókkole midiya agagura de asé, duniyai agagura hóbor nocor goijjé, añárar koumoré de asé, ítara zulum gorér en hoilde, yiánor bodola bazai di, yá cestha zibá Ruáingga self defense asé, Ruáingga ketere thaimot dho, ibár uore bonnam man tuli di, Ruáinggare abar genocide goríbar system-or mazé, Mog de asé, ene sail loiyé, yián de asé, yián óilde Mogor sail. Yián de asé military hókumot loiyóre kessú manúic Mog ókkol, kessú Mogor murubbi ókkol join asé. Ítara de asé, ítarare hóbor ókkol zana de, e hóbor yián loi, ibá de asé Moge sail banaiyé de. Onora zibá, Ruáingga ókkole zibá de asé fikir gorór, siyasot gorór, Ruáinggaye siyasot gorér de, añára Mog loiyóre, añára loi bái bái. Moge saádde tuáñra bái no, tuáñra de asé dhakor decóitta ziran fúijjonno, tuáñra báca koum en hoiyóre Mogottú de asé, e Arkanor distrik ziyán asé, yíanoré Rekáin feni banai baade yó tarár hom no morer, taráttu de asé yían Rekáin dec banaibar mone óiye de, étolla Ruáingga neelai félaibolla cestha gorédde, Ruáingga neelai félai faille mottoro, ítara de asé Tibbador Mog óiti endilla de asé, Ali Hodom, Lama Ali Hodomor Mog óiti, Bangladecór Mog óiti, zedin Mog ókkol miliyóre Bormar military loi mukabela goríbolla tará uggúa system banaiyá, tará de asé Indiattúno hátiyar golar, ítara Bangladecóttúno hátiyar golar, ítara Cinattúno hátiyar lor, héndilla oinno oinno mullukottúno tará hátiyar loi farer, kiyólla tarár gujjali dhoóñr ói giyói de, Mog iíne de asé añárar musolmanor zoriya, ítarar zoriya de asé añára dec forók gorí no faijjum, kiyólla dhákottu dec asé de yían Bangladec, añárattú de asé dec forók goittí Bangladecóttúno kessú dec de asé añárar bútore, endilla de asé añárar zaga buli hoiyóre kessú gola foribó, añárattú óito fare Bangladec loiyó mocakil gora foribó, étolla Bangladecór loi mocakil goillé añára no fariyum zodi Arkanor bútore musolman táke de óito gele. Eén hoi tará zibá planning banaiyé, planning ibá naja óito no dibolla, onorattú ki cestha, nizor dec nize sólibolla soódde óito gele, onorattún de asé, añárar Arkanor mazé bacinda ókkol zin 6 lak asé, inoré basaibólla cestha goródde óito gele, onoráre, onorattú de asé, zaré bái buli hoi Mog loiyóre zibá furgaram banor, ítarare cúri diyóre, ítarar loi mukabela goríbar furgaram onorattú toiyari ówa foribó. Onorattú aró de Ruáingga Self Defense Party ibáre hótom goillé mottoro añára loi Mog loi mili zaigói faijjum. Honódin uggúa Ruáingga Arkanor zobinot mazé e kodom maribólla Ruáingga tuwai no faiba. Musolman tuwai, musolman táito no dibó Arkanot mazé. E Mog ducmon ibá de asé, ettór bor ducmon, ibáye de asé, hár ottót mazé Ruáinggar uore elzam lagai lagai ducmoni goré de tará, 78-ot mazé, 78-ot zulum goijjé de ódode Mogor de asé saisujja dhoóñr ókkole, e héndilla 2012-ot goijjé de Mog ókkolor murubbi ókkol, MP ókkole, e héndilla de asé 2016-ot mazé aiyóre de asé Mog ókkolor thes-or zoriya Mog ókkole hókumotottú thes loiyóre musolmanoré thes besitó, endilla gorí duk diyóre 2016-ot goijjé de tará. Toi 82-r mazé goijjíl de, ódode murubbi ókkolor rais aile onora Mog ókkole musolman haittíl de. Toi ítara hókumot loiyóre háto táke, tarár bútore murubbi ókkol asé de, ín de asé hókumot loi kessú milla táke, ar kessú de asé musolman loiyóre lorai goríbolla, mukabela goríbolla de asé, héndilla fouzi banaiyóre tará de asé musolmanore genocide goré. Onora hotá iínoré monot rakí, muúntu rakí, e Ruáingga Mog bagi, Mog bagi óiti Ruáingga zedí Mog bagi loi mile de ítara, tuáñra nizoré nize dase, mani nizor kosú nize muúntu sámne rakí musolmanoré hótom goríbo de, yíanoré báfiyoré, onora dase, sóiyoré, aiyóre, e Ruáingga sáñt loiyóre Ruáingga ókkolóre thikaibar cesta goró, baade ókkol nizor dec zaibogói. Arkanot mazé Ruáinggar nicán no táibo. Toi Mogor planning, ítara Mogor sail loiyé de íba. Yar age onora fúinno de táibo, Mog ókkole dase, Rangamatittú, Ali Hodomottú dase, endilla Bandorbanottún hátiyar goladde, endilla Bangladecor hókumot loi mukabela goríbolla tái tíaille, etiya Bangladecor hókumot loi mukabela goríbolla saádde, e Mog ókkol dái iín. Toi etolla hoóidde, iín dase, mani hótinor fúara tá zour hát dóra hoóde, endilla óiye Bormar militari zeddúr zulúm nogorér, Mog ókkole dase, zulúm gorá badde. Hotá yíanoré buzá foribó onorattún, Mog ókkolor sail óiye de, yían dase Rekain dec banaibólla mone óiye, Rekain preniré haçiyoró. Yían Arkanoré haçi Rekain preni banaiyé, Rekain preniré haçiyoró dase yían Mogor dec banaibólla. Héçe bútore ekkán dec thík Bangladecóttuno zaibogói, ziyán Bangladecóttu Rangamatti asé yían. Arekkán zaga taráttun dase, nozorot asé, óde óde, ziyán niki dase, Indiyar loiyóre dase, bodhar loiyóre ziyán zaga asé, Bormar loi bazai, yíanottún tará héçe bútore kessú dase Kiristan koum ar de Mog koum asé, hítara híin loi foijjonto miliyóre, yían taráttu dec banaibar moksód óiye, onora zodi nizor siyasótore gair nogoillé, goródde siyasot iínoré gair nogoillé nizor woton zaibogói. Ó murubbi ókkol, onora ziíne niki dase kuna kunattún awaz dór, misá awaz hók, mani sóiya, misá awazoré dase sóiya awaz banaiyóre dór, koumor rait tuwor buli hoiyóre ziín niki awaz ókkol tulór, onora dase koumoré borbadir torof félai dibolla ziyán sór, onora dase goltit asó, meérbani gorí sóiyoré aijjé bege buli acá gorá zar. Assalamu alaikum.